Meic guayna ta thuanc riu e. Philippimei 4 tuang 11 khou kumna hy e: Akhou tiilouloumei lulung khou tei pian thay khang ai ncham tang the. Paul rui ai ncham tang the twna samei latryan rui dinhmei thu, Paul hei kalulung guay khou nui tan tanmei lulung hamh e tw tuang e. Pian thay khang nchammei hei chadana tat gut khang de. Katuang sakhi hei kaimei kumei azuh nai e. Nrui zauloumei khou rui bumaengh guloumei, khuay nkhamloumei khou rui phuamling lingthaumei, kazat kasing mpeyna nai e. Kamei rui bauna sa kanmei kiu thu, bumaengh nganv tangmei rampian hei Jisu na khou nai e. Khrista rui akhou tiiloumei pumtan paan rui ai ramh guayna ngam the twna kamei rui sa dat re. Raumei ganv khou akhaeng ngammei, khatni liamhlaimei khou suai nimei khou rui duak khang pumtan Jisu rui Paul khou tiilou the. Nai mbu hei hei khang aniu karam bam tu cho? Thaylou nimei thu, aniu khou Khrista nai mbu pwkhouna rui pian thaymei hei guang khang de. Mi latsiam rui meic guayna ta pian thay chada khang katiulou diu o. Thuanc ku the.